بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا طاهرا مباركا فيه. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, сыйлы болгъан Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Гьакъ герти кюйде сизин арагъыздан, ولتكن منكم, сизин арагъыздан, умматдан болсун олай адамлар, يدعون إلى الخير, яхшылыкъгъа чакъырагъан, айрылсын халкъны, жамаатны, умматны арасындан олай халкъ, оьзлер يدعون إلى الخير, яхшылыкъгъа чакъырагъан. ويأمرون بالمعروف, яхшы булан буюрагъан. وينهون عن المنكر, ямандан гери урагъан. Шулайлар айрылсын, ва шолай халкъ, шолай къавум болажакъ, أولئك هم المفلحون, нече де талайлы адамлар болажакъ Аллагьны алдында деп айта Къуран каламында Есибиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: ما أعمال البر عند الجهاد في سبيل الله إلا كنفثة في بحر لجي деп айта. Бары да амалланы жыйсакъ, бары да не яхшы амал бар, барына жыйсакъ, ва Аллагьу Таалагъа жигьад деп айтып, къазават этмекни, Аллагь ёлуна капирлер булан дав этмекни де тенглешдирсе деп айта, шу бары да амалдан артадыр Аллагь ёлундагъы жигьад, дав этмеклик, нечик денгизни уьстюндеги пенкасы, шо тюкюрюгю кёпмюсе, азмыса денгизден. Шу денгизни нече де теренлиги кёп тюгюлмю? Шу денгизни теренлигидир жигьад, бары да яхшы амал бир пенкасыдыр деп айта Пайхаммар гьадисинде. Бу баш, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи гезигин эсгере гьадисни башы. Гьали продолжениясы: وما جميع أعمال البر والجهاد. Амма шо биз айтгъан нечик жигьад сыйлы деп айтды бары да амалдан. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бары да амалны да жыябыз дей. Жигьадны да жыябыз бир янгъа, салабыз терезелеге, мизан терезелеге. Бир янгъа салды жигьадны да, яхшы амалланы да. عند الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا كنفثة في بحر لجي. Сонг салабыз дей яхшылыкъгъа чакъырмакъны, ямандан гери урмакъны бир янгъа. Шолай этген заманда нечакъы бары да яхшы амалдан да, бары да Аллагь ёлунда жигьад этмекден де арта деп айта шо яхшыгъа чакъырмакъ, динге чакъырмакъ, ямандан гери урмакъ, эй, этме, шу яман зат, гюнагь зат деп айтмакълыкъ, амру этмеклик, гери урмакълыкъ артыкъдыр бары да амалдан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Шу аят булан, шу гьадис булан токътап къалса да, англайгъан адамлагъа уллу уьлгю бар. Уллу уьлгю бар Расулуллагьны алтын жавгьар сёзюнде де, Аллагьны гьакъ герти калимасында да. Алимлер, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманындан башлап, асгьабалар, алимлер, имамлар, устазлар эгер де эринип, осаллыкъ этип, кюкайлыкъ этип, къоркъуп, къызгъанып, малын жыйып, малын къызгъанып, харжламай Аллагь ёлуна шулай этгени буса, биз сагьат бизге дин етишмежек эди. Шу таза кюйюнде, Расулуллагьдан таза тюшген кюйде, Аллагьу Таала Къуранда кюйде бизге дин гелмежек эди, алимлени иши болуп тюгюл эсе. Биз сагьат бизин ниъматлар, биз сагьатгъы бар вакътидеги бары да аш да, байлыкъ да, мал да, бокъча да, бакъча-бавлар да дегенлей шо заман болмагъан, къардашларым. Расулуллагь дин яягъан саялы зарплата алып яшамагъан. Асгьабалар алмагъан, гьакъ алмагъан дин яймакълыкъда. Алимлер, имамлар алмагъан гьакъ. Олар ойлашмай болгъанмы экен оьзлени яшав гьалын? Неге олар къоркъмай болгъан экен, бизин ризкъыбыз кимдедир, кимни къолундадыр деп айтып? Бугюн биз къоркъагъанда йимик, бугюн биз ойлашагъанда йимик, етишмей къалажакъ, яшларым ач къалажакъ деп айтып, дин яягъан заманда. Бу ниъматлар саялы биз шюкюр этме тарыкъбыз. Янгыз имамны, алимлени борчу тюгюл дин яймакъ. Гьар бир бусурман адамны борчудур. Неге тюгюл эсе, Умар асгьаба бир гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьаж къылагъан заманда деп айта, ахырынчы гьажын. Аллагьдан вагью булан Къуран аят тюшдю. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Бугюндюр мен сизин динигизни камил этгенмен, мекенли къайдасында тамамладым деп айта. Ва бары да ниъматларымны сизге тюшюрдюм деп айтып Къуранда аят тюшген. Ва мен разимен сизге шу ислам динигиз булан деп айтып. Умар асгьаба яхшы кюйде йылады деп айта. Гьей Умар, неге йылайсан? Неге йыламайым, гьей Пайхаммар? Аллагь айтып тура, динни камил этди, мекенли этди деп айтып. Биз гьакъыллылар билебиз, мекенли зат къарамаса, уьстюнде ишлемесе, тозула, бузула шо мекенли зат. Нечакъы гючлю зат буса да. Биз оьзюбюз де билебиз. Уьйлени этип къоюп къойгъан булан болмай. Заман гетген сайын бузула. Заводда машин чыкъгъан заманда гьайдап турса, бузула машин, къарамаса, о ерин, бу ерин ярашдырмаса. Шо кюйде Умар асгьаба оьзюню оюн ойлашып йылай болгъан. Багь, неге йылайсан дегенде, я динни ким юрютежек? Аллагь чы муну тамам этип бизге тюшюрдю. Расулуллагь, сен бары да затын тамам этип англатдынг бизге. Бизден сонг не болар экен? Болармы экен муну юрютме адам деп айтып йылай болгъан Умар асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Асгьабалар олтургъан Расулуллагьны айланасында. Расулуллагьгъа тынглайгъан заманда Пайхаммарны авзу ачылса деп айта, нечик жан къонгъан буса башында, шу жан учмасын деп къоркъув булан тынглай болгъан. Шонча да шолай мисал, пример гелтире алимлер китапларда. Сёйлемей болгъан Расулуллагь авзун ачгъан заманда. Авзундан бир зат чыгъа болса, шону къагъып алып тутуп сакълай болгъан эсинде, оюнда. Расулуллагь айтды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبابكم وتركتم الجهاد إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر». Гьей халкъ, гьей бусурманлар, гьей асгьаблар, не болар гьалыгъыз? Не болар гьалыгъыз, къатынларыгъыз гюнагьгъа батса? «وفسق شبابكم», не болар гьалыгъыз, оьрюмлю жагьил яшларыгъыз гюнагьгъа батса, гюнагьгъа тартса? «وتركتم الجهاد», Аллагь ёлунда жигьадны къойсагъыз, не болар сизин гьалыгъыз? «إذا لم تأمروا بالمعروف», яхшы затгъа чакъырмасагъыз, яхшы затны буюрмасагъыз, «ولم تنهوا عن المنكر», ямандан да гери урмасагъыз, я бу гьарам чы, бу гьалал чы деп айтып айырып болмагъанда, не болар гьалыгъыз деп айтып айтды дей асгьабалагъа. Асгьабалар ажайыплыкъ этип: «وكائن ذلك يا رسول الله؟» Шо гюнлер болармы, гьей Пайхаммар? Шо гюн болуп боламы, я Расулаллагь, деп айтды дей. «نعم», Пайхаммар жаваплаша туруп: «نعم، والذي نفسي بيده», Аллагь гьакъ учун, сыйлы Аллагьны, уллу Аллагьны аты булан ант этемен деп айтды дей. «وأشد منه سيكون», шондан да онгсуз гюнлер гележек деп айтды дей Пайхаммар. Яхшы булан буюрмакъдан да, ямандан гери урмакъдан да, къатынлар, эренлер, жагьил яшлар, оьрюмлер гюнагьгъа батмакъдан да онгсуз гюнлер гележек деп айтды дей Пайхаммар. Гьадисни узата туруп, бу уллу гьадис, узата туруп айтды дей асгьабалар: «قالوا يا رسول الله», гьей Пайхаммар, «وما أشد منه؟» Мундан да онгсуз болуп боламы, Пайхаммар? Шо гюнлерден де онгсуз гюнлер тувуп боламы деп айтып, инана-инанып битмей. Инана-инанып битмей асгьабалар. Артда Пайхаммар узатды деп айта: «كيف أنتم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا؟ كيف أنتم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف؟» Гьей халкъ, гьей бусурманлар, не болар сиз герти затны, аян ачыкъ затны сув йимик, бир тарыкъсыз зат гёрген заманда? Бизин ибадатларыбыз бар чы. Зикруну биз яман гёрген заманда, биз аян ачыкъ затны, Аллагьны калимасын эсгик гёрген заманда, не болар сизин гьалыгъыз деп айтды. «والمنكر معروفا». Бир аччы затны, бир осал затны, динге къыйышмайгъан затны арив гёрген заманда, яманлыкъ булан буюрагъан заманда, яхшылыкъдан, гьей, гёре этме о затны, ярамай деп айтып, гери ургъан заманда не болар гьалыгъыз деп айтды дей Пайхаммар. Асгьабалар дагъы да инанып битмей: «قالوا وكائن ذلك؟» Шолай гюн де болармы да, Пайхаммар, деп айтды дей. Гьей, я Расулаллагь, шолай гюн тувуп болмай деп айтып, инанмай болгъан Пайхаммар. «نعم والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون». Аллагь гьакъ учун туважакъ, ондан да онгсуз гюнлер гележек деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню жавгьар гьадисинде. Гертиден де шо гюнге гелип токътамагъанбызмы, къардашларым? Янгыз мен айтма борчлуманмы? Янгыз имамлар айтма борчлуму? Къуранда Аллагь айта: «ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين». Дагъы артыкъ багьалы, макъталгъан зат бармы экен дей. Сорав бере туруп токъташдыра, ёкъ чу дей дагъы артыкъ багьалы зат динге чакъырмакъдан къайры. Оьзю де яхшы амаллар, وعمل صالحا, оьзю де яхшы амаллар эте туруп, وقال إنني من المسلمين, ва айтажакъ: «Мен бусурманман чы». Ярамай чы бу зат, мен гёре-гёре туруп къойма ярамай яман затны. Яхшы затгъа буюрма, чакъырма тарыкъ чы деп айтып, айтагъан адамдан, чакъырагъан адамдан дагъы да сыйлы адам болармы деп айтып, Къуранда Аллагь токъташдыра. Аввал башлап Расулуллагь алайгьиссалату вассалам оьзюнден башлагъан, семьясындан башлагъан, балаларындан башлагъан. Бизде уьйде балалар, яшлар, гележек яш оьрюм, عزة الإسلام بالشباب. Динни танып, Аллагьны танымай буса, динни билмей буса, къыбла къайсы якъгъа бакъгъанны билмей буса, недир бизин гьалыбыз? Шу тюгюлмю балагьны гюню? Шу тюгюлмю аччылыкъны гюню, къардашларым? Гьар бусурман борчлу. Бу аятгъа тафсир этегенде муфассирлер айта: динге чакъырмакъ واجب على كل مسلم. Гьар бир бусурман борч. Алим борч деп айтмай, имам борч деп айтмай. Мен чыгъып мунда сёйлеп туруп ваъза этген булан болмай. Алып къазакъ атарабав айтады. Гиччи заманда эсимде бар, олтуруп хабарлайгъанда, уьч тюрлю тайпа адам бар. Олтуруп тынглайгъан заманда, бирисине къулагъына сукъгъан заманда гирип таякъ, бу янына чыгъып гете дейди. Бирисине вообще гирмей шо таякъ дейди. Уьчюнчю тайпа гирип къалып къала дейди. Къазакъ о заман айтады: «Шо уьчюнчю тайпа болугъуз», — дейди. Шолайлардан болма тарыкъбыз. Расулуллагь гьадисинде эсгерген кюйде. Къарагъыз, къардашлар, 14-15 век о заман артда Пайхаммар бугюнлени бизге сыфатлай. Бугюнлени айта бизге гележек. Дагъы да, къардашларым, Фатгьул Макка деп айтып бир знаменитый, белгили зат болгъан ислам динни тарихинде. Макканы капирлерден алагъан кюю бар. Арив ажайып хабары. Шо хабардан бир гесек. Макканы ала бусурманлар, бусурманланы аскери. Алгъан заманда асгьабалар сююнмеклигинден чаба туруп: «Я Расулаллагь, الناس يدخلون في دين الله أفواجا، أفواجا، أفواجا», — деп чаба туруп геле болгъан. «Эй Пайхаммар, халкъ динге гелип тура, халкъ жыйылып тура, къуршалып тура», — деп. Пайхаммар буса гете асгьаба. Башгъасы геле, дагъы да айта: «الناس يدخلون في دين الله». Халкъ динге геле, сююне туруп, Пайхаммарны сююндюрме геле булар. Пайхаммар дагъы да бир зат да айтмай. Осу геле, бусу геле. Буса Пайхаммар. Артда ахырынчысы гелип айтгъан заманда Расулуллагь йылады деп айта. «Я, эй Пайхаммар, неге йылайсан?» «Неге йыламайым? Мен бугюнлени ойлашып йыламайман. Бугюн биз барбыз, мен барман тюзлемеге. Мен ойлашаман гележек заманны. Не болар? Динден шу гелген йимик, шу афважа деп айтасыз, шу афважа йимик чыгъып да гетежек халкъ», — дей болгъан. «Шу афважа гелегенде йимик, бары да халкъ ташлажакъ динни, шо кёп», — дей деп айта болгъан. Билмей айтамы Пайхаммар? Бузагъанлардан болмайыкъ, къардашларым. Тозагъанлардан болмайыкъ. Къурагъанлардан, якълайгъанлардан, тюзегенлерден болайыкъ. Шо бизге нечик таза динни аманат этген буса, шолай сакълайгъанлардан болма къаст этейик. Бир шиъруда йимик: «Уьйде бирлик болмаса, уьюнг тюзелсин неге? Бармакълар бирикмесе, йип де гирмей инеге», — дегенлей. Уьйде атадан, анадан башлана. Олардан, бизден уьлгю ала яшлар. Биз олагъа динни татывун бермесек, Аллагьны динин, калимасын уьйретмесек, валлагьи, тангала къыямат гюн майы, башыбызны майы къайнажакъ. Эретургъан заманда Арасат майданында гюнню тюшюрежек, аякълар шонча да исси къайнар болажакъ, башыбызны майы къайнайгъан кюйде. О заман айтма жавабыбыз болмажакъ. Савлукъ барда, гюч барда, англав барда, гьакъыл ерине пока гетмейген заман англама тарыкъ адам. Дей, мен Аллагьны къулуман чы. Соражакъ чы Аллагь магъа, гьар ниъматына соражакъ. Берип просто къоюп къоймай чы. Деп айтып адам англама тарыкъ. Аллагь насип этсин. Ахырыбыз талайлылардан болайыкъ, я Аллагь. Иманыбыз булан, я Аллагь, бары да затыбыздан Аллагь айырса да, шу имандан айырмасын. والحمد لله رب العالمين. Садагъалар: Изамдин абавдан целый упаковка мамукъ гелген. Оьлюлеге тарыкъ зат болса деп айтып, садагъа этип. Дагъы да шу гебин масъалада бизин межитде де бар, Абдрашит агъайны межитинде де бар. Акъ къумач тарыкъ буса, не зат тарыкъ буса, гьеч кимни болмай къалса, Аллагь учун алып салынгъан затлар бар. Шондан бериле, Миннатуллагь да бере, магъа сёйлесегиз яда гелсегиз, гьар заман кёмекге бар шо затлар, иншааллагь. Солтан, Хасавюрт, дагъы да 1000 манат садагъагъа берген, межитни ичине ящикден 3850 манат чыкъгъан. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бу адамлар женнетни тёрюнде болсун. Малларындан, гьар бир затындан, балагьлардан сакъласын, я Аллагь. Магьарам агъайым, дуа этигиз, амин, садагъагъа.